Sisimiut TV isiginnaarpat marlunngornermi januaarip 29-ani 2002. Unnuk manna Kangerlussuaq sammissavarput. Taannalu sammereerutsigu aallakaatitsinerput naanialerutsigu nalunaarutissaqanngilagut silassarlu pisussaanatigu ullumi marlunngornerummat. Sisimiut Kommuniata Kangerlussuaq nunaqarfigilerpaa tamanna januaarip qiteqqusimalaalernera qaangiuttoq Kangerlussuarmi malunnartitsisoqarneratigut nalliussineqarpoq kommunalbestyrelsip Kangerlussuarmilu nunaqarfimmi aqutsisut aammalu minnerunngitsumik Kangerlussuarmiut peqataaffigisaannik. Ullut taakkua weekendip ingerlanerani pisuni suleqaterput Sivert Olsen pisortatigoortumik Kangerlussuup nunaqarfinngortinneqarnerata nalaani borgmestererput Hermann Berthelsen oqaloqatigaa aammalu Kangerlussuarmi nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortaq Dorthe Kruse Overgaard aamma oqaloqatigalugu. Tassaappullu taakkua unnuk manna oqaloqatigineqartut takutinniakkagut. Assitarineqartut ilai nutaannginnerulaartuupput tassa ukiuni siuliini assilineqartarsimallutik. Taannalu aallakaatitassiaq Sivert Olsenimit aaqqissuunneqarpoq, isiginnaarluarisi. Kangerlussuaq ukiortaamiit Sisimiunut nunaqarfinngortinneqarpoq. Pisortatigoortumillu nalliuttorsiutigineqarnera januaarip ulluisa 18-i Kangerlussuarmi ingerlanneqarluni. Borgmester Hermann Berthelsen pisumut tunngatillugu oqaloqatigaarput. Siullermillu aperalutigu Sisimiut Kommunianut Kangerlussuup nunaqarfiulernera qanoq sunniuteqalissanersoq. Tassa siullermik inuit 500 missaanni amerlanerulerput, taamaalillutillu innuttaasut amerlanerusut aamma sullinneqartussanngorput. Taamaalillunilu aamma nunaqarfiit marluinnaasimagaluartut pingasunngorput, taamaalilluni kommuneqarfitsinni inoqarfiit katillugit sisamat isumagineqartussanngorput. Taakkualu taamaalilluni isumagineqarnerat, sullinneqarnerat annertusissaaq. Akileraarutitigut isertitassat soorunami aamma amerliassaateqarsimassapput. Akileraarutitigut isertitassat amerliassaateqarput, naatsorsuutigivarput kommunimut akileraarut tunngavigalugu naatsorsuinerit 25 millioner missaaniissasut, taakkulu kisianni maannamut eqqarsaatersuuteq malillugu aamma amerlanerpaartaat aamma Kangerlussuup ineriartortinneqarnerani Kangerlussuarmiut sullinneqarnerannut inissialiortiternernut atorneqassapput. Inissialiortiterneq eqqarsaatigigaanni, Kangerlussuarmi inissiat arlalippassuit ataasiuttariaapput imaluunniit sulisartunut naatsorsuussaapput ilaqutariillu amerliartorlutik. Qanoq annertutigisumik ilaqutariinnut sanaartortoqassava ukiuni aggersuni? Tassa kommunalbestyrelsip 2002-mut aningaasaliissusaa eqqarsaatigalugit, ukiuni tulliuttuni inissialiassat 20 nutaat sananeqartussaapput ilaqutariinnut inissialiarineqartussat. Taava taakku saniatigut illorsuit marluk pisussaavagut Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit, taakkulu aserfallatsaallugit imaluunniit allanngortiterlugit suliarineqassapput, aamma aningaasarpaalussuit atorlugit. Taamaalillugu ukiuni tulliuttuni ilaqutariinnut inissiaasinnaasut ukiuni qaninnerpaani marlunni pingasut ingerlaneranni 40-nik ilassapput. Taakkulu saniatigut taava kommunip aamma nammineerluni soorlu sulisumi maani allaffeqarfimmi pisortaasussamut aamma inissialiaa massakkut naammassilerpoq. Una nunaqarfinngortinnera uterfigeqilaartigu. Kangerlussuup nammineq taamatut bygderødioqarluni ingerlanera maannakkut imaluunniit borgerødioqarluni ingerlasimagaluarnera bygdebestyrelseqalernera sunaana tassani assigiinngissutaasoq? Tassa qallunaatut oqaaseq borgerød tassaavoq siunnersuisoqatigiit, innuttaasut siunnersuisoqatigiit. Taamaalilluni qallunaat oqartarnerattut bestyrelse, bygdebestyrelse, nunaqarfinni aqutsisut tassaapput aamma namminneq aalajangiissuseqarsinnaasut. Tassa kommunit, soorlu Sisimiut Kommuniatut ittut nunaqarfitik annertoorujussuarmik imminerminnut tunngassuteqartunik aalajangiisinnaassuseqartippaat, soorunami inatsisit killissarititaasa iluani. Taamaammat januaarip aallaqqaataaninngaanniit qularutigineqassanngilaq Kangerlussuarmiut aamma namminneq qinikkaminnik aalajangiikkat assigiinngitsorpassuit aalajangerneqartarnissaat soorunami nunaqqatigiit suleqatigalugit takusartussaavaat. Qanoq malugisimaviuk Kangerlussuarmiut taamatut pisinnaatitaaffeqalernissartik piareersimaffigaat? Suu, piareersimaffigilluinnarpaat aamma taamatut pisinnaatitaaffik piareersarneqarpoq, tassa kommunalbestyrelsimut upernaaq qinersisoqarmat aprilimi Kangerlussuaq suli toqqaannartumik kommunimut atalersimanngikkaluartoq. Kommunalbestyrelsimut qinersinermi peqataatinneqarsimavoq, taamaalillunilu aamma qujanartumik kommunalbestyrelsimut ilaasortamik ataatsimik qinigaatitaqarsimapput. Taassuma saniatigut juunip aallaqqaataani aamma nunaqarfinni aqutsisut, tassa bygdebestyrelsimi taaneqartartut, atuutilerput nutaat, taamaalillunilu ukiup affaa sinnerlugu piareersarluareerput. Minnerunngitsumik ukiup affaa taassuma ingerlanerani kommunalbestyrelsilu suleqatigilluarsimavagut, minnerunngitsumik uagut allaffeqarfimmi suliaqartuusugut, taamaalilluta marlussoriarlugit Sisimiuliartissimavagut aamma isumasioqatigiinnerni assigiinngitsuni pikkorissaqatigiinnerni assigiinngitsuni suleqatigilluarsimallugit, taamaalillutalu Kangerlussuarmut tunngassuteqartut aningaasartuutissat 2002-minngaanniit sunniuteqarfigilluarsimavaat, taakkua siunnersuutaat annerusumik malillugu ingerlassimavarput akuerisimallugulu. Kangerlussuarmiut ilaat soorunalimi nunaqarfimmiutut isigineqarnissartik kissaatigivallaarsimanngikkaat malunnarpoq. Aamma akerliusoqarpoq suli tamakkua qanoq qanoq inissiniarneqassappat, qanoq nunaqarfiup qanoq akuersinniassavisi? Tassa qaffariarneruvoq, siullermik mittarfeqarfiusimagaluarpoq sakkutooqarfik. Massakkut Kalaallit Nunaanni pissutsinik ataqatigiinnermut ilaalerput, taamaammat sakkutooqarfimminngaanniit taamaalilluni nunaqarfinngorneq qaffariarneruvoq, taamaammat aamma taanna ataqqinaatigisariaqarpaa. Aamma paasisinnaanngilara sooq nunaqarfimmiuuneq nikagineqassasoq. Nunaqarfittut una taaneqaannartartut inoqarfiit kommunip iluanniittut illoqarfiup saniatigut, taamaammat taanna nikanassusertut isigineqassanngilluinnaqqissaarpoq, aamma ineriartornermi oqartussaaqataanerup iluani paasinnilluartoqaleruni malugineqassaaq nunaqarfimmiut qanoq aamma namminnerminnut tunngasunik oqaasissaqaqataanertik atorunikkut sunniuteqarsinnaalluartiginerlutik. Illoqarfimmi kommunip aamma isumagisarpaa suliffissaqartitsiniarnerit, suliffinnillu aamma pilersitsiniarnerit. Maani nunaqarfittaami Kangerlussuarmi tamakkua aamma ingerlanneqassappat suliffippassuaqaraluartoq? Tassa qujanartumik Kangerlussuaq suliffeqartorujussuuvoq, inuillu amerlanerpaat massakkut suliffeqartuupput, soorunami naatsorsuutigaarput siunissami immaqa nalinginnaalernerusumik ingerlasoqalerpat aamma suliffissaarunnerit allallu atuutilersinnaasut, tamakkua soorunami piareersimaffigissavagut aammalu qanoq oqassaagut ukiut tulliuttut takutikkumaarpaat qanoq taanna annertutigissanersoq. Tassa massakkut Kangerlussuarmut suliffissaliunerusut kisimik nuuttarput, siunissami suliffissaqannginnerusut allallu suliffissaqannginnertik patsisigalugu soorlu maani suli najugaqaannarusuttut, taakkua soorunami najugaqarnissamannut aamma periarfissaqassapput. Taakkulu arlaatigut qanoq suliffissaqartinniarnissaanik soorunami kommunimi politikkerput ingerlatissavarput. Nunaqarfinni aqutsisinut ilaasortaq Dorthe Kruse Overgaard apersorneqarnermini Kangerlussuup nunaqarfinngortinneqarnera pillugu isummani ima saqqummiuppaa. Nunaqarfinngornera soorunalimi nunaqarfittut allatulli innuttaasutut piginaaneqarnerput, piginaaneqartitaanerput annertusipput assigiinngitsutigut, soorlu borgmesterip Sisimiuninngaanniit oqaaseqarnermini aamma taanna ersersippaa. Nuanneq. Akileraarutersi qaffassaaq, qaffappoq. Tamanna malunnaateqartussaassaaq inuttut atukkassigullu. Suu, tassa taanna qulannaappoq januaarip aallaqqataani qaffappoq 5 procentimik. Kisianni taamaakkaluartoq assigiinngitsorpassuarnik maani akileraarutigut uteqqittussaapput annertunerusumik, imaappoq 2002-mut akileraarutit maani 24, 25 million kroniupput. Kisianni taakkununnga sanilliutissagaanni assigiinngitsorpassuit sanaartorneqartussat aningaasaliissutigineqareersut taakkua katillugu aamma taamatut, kisianni aamma ingerlatsineq eqqaassagaanni 11 million missaanni, imaappoq Kangerlussuarmi 2002-mut aningaasaliissutit 32 million missaanniipput. Uagullu nammineerluta isertitavut 24 millioniinnaagaluarlutik. Imaappoq Sisimiut nammineerluni kommunia pilliuteqarpoq, tamanna naatsorsorneqarsinnaavoq pilliutaa qanoq annertutigisoq. Imaappoq Sisimiut kommunia nammineerluni aamma pilliuteqarpoq. Taakkua uagut isertattut saniatigut. Kangerlussuaq maannakkut ilaqutariinnit arlalippassuarnik najugaqarfigineqarpoq meerartarpassuaqarlunilu, atuarfiit, aamma tamakkua annertunerusumik oqartussaaffigilertussaavasi, atuarfeqarneq maannakkut maani naammaginartumik ingerlava? Atuarfeqarfik taanna kisianni eqqartussagutsigu ulluinnarni ingerlanera ajunngilaq, kisiannili atuagarititaasut atuarfiup iluani naammaginanngillat, nammineq aamma atuarfeqarfimmi sulisuugama taanna nalunngilara. Kisianni taanna oqaatigissavarput, Sisimiut Kommuniata taanna nammineerluni nutaamik sanaartornissaq atuarfimmik pisussaaffiginngilaa, kisianni ikiorterinikuuagut aamma taanna suliaq ingerlavoq, Namminersornerullutik Oqartussanut allakkat ingerlaqattaartut arlaqareerput aammalu taanna ippassaq ataatsimeeqatigiinnitsinni ujartorparput sumut killissimanersoq, imaappoq uagut nammineerluta aallartikkattali aningaasaliissutissat eqqartorneranni taanna aamma salliutisimavarput siullertut, naak kommuni pisussaaffiginngikkaluarpara, kisianni kommunip oqartussaassuseqarnera annertuummat taanna ikiorterussutigisimavara taamatut. Imaat isumaginninnermut tunngassuteqartut aamma maani ingerlanneqalertussaapput, isumagisariaqakkit qanoq annertutigippat soorlu inuttut atugassarititaasut eqqarsaatigissagaanni? Takusinnaasut tunngavigalugit soorunami mianernarpoq taanna oqaaseqarfiginissaa annertunerusumik, kisianni pisariaqartinneqarput aamma tamanna tunngavigalugu novembarimi inunnik isumaginninnermik siunnersortimik atorfinitsitsinikuuvoq Sisimiut Kommuniat, taannalu aallartereernikuuvoq assigiinngitsunik aamma taanna taassuma sulisunngortup sunniuteqalernissaa Kangerlussuarmi aamma tamakku eqqarsaatigalugit inunnik isumaginninnermut tunngasut isumalluarfigivarput assut. Taavalu aamma januaariminngaanniit suliniuteqartussaavoq assigiinngitsunik suliffinni suleqateqartut soorlu atuarfeqarfik, politeeqarfik, napparsimmaveqarfik taavalu inunnik isumaginnittoqarfik. Taakkua suleqatigiissapput tamakku ilaatigut siunertarineqarlutik inunnik isumaginninnermut tunngasut. Isumaqarpit Kangerlussuarmiut maannakkut maani najugaqartut tamarmik nunaqarfittut, nunaqarfimmiunngortutut misigilissasut? Tassa isumaqarpunga taanna nammineq piffissap ingerlanerani takkutissasoq aamma piareersimaffigereernikuuaat, naak nalunagu nalunngikkaluarpara namminneq arlaqarnerusut maanimiut taanna akerlerisimagaluarpaat nammineerusuillutik Kangerlussuarmi, ila kommunimi arlaannaanulluunniit atanatik Maniitsumi imaluunniit Sisimiunut, kisianni taanna aalajangerneq Sisimiut Kommunianut Kangerlussuaq atalissasoq taanna Namminersornerullutik Oqartussanit aalajangerneqarpoq. Taannalu isumaqarpunga innuttaasut aamma qanoq ajoriinnarsinnaanngikkaat. Tassa nunaqarfittut atugassarititaasut aamma ilissi innuttaasut naleqqussarfigissavasi. Tassami naleqqussarfigissavagut assigiinngitsorpassuartigut, soorunalimi ila una ersarinnerpaajuvoq 5 procentimik skattimut akilisalernerussaaq, kisianni aamma assigiinngitsorpassuartigut iluaqutissartaqarpoq. Soorlu ippassaq aamma apersuinermi eqqartorneqarpoq, ila aasaq manna uagut maaniittut sunngiffimmi tuttunniarsinnaasut taanna pisinnaatitaaffeqarpianngillat. Soorlu Sisimiormiunut sanilliutissagaanni taannalu soorlu ersersiinnarpaa, soorlu tamakku aamma tungaatigut neriuuteqarpugut. Allarpassuit aamma taakkartorneqarsinnaagaluarput maani Kangerlussuarmiunut pitsaaqutaasinnaasut. Soorlu aamma oqarasuaatit eqqarsaatigiinnaraanni aamma tassuuna akilissaaffigineqarpoq ulluinnarni soorlu Sisimiut iluanni sianernertut soorlu tamakku aamma apparput. Kisianni aamma soorunalimi naatsorsuutigissavarput siunissami immaqa ukiut pingasut sisamat missaanni apeqqutaalluni qanoq isumaqatigiittoqarnersoq ineqarnerni akiliutaasartut aamma allatulli inuiaqatigiittut ila Kalaallit Nunaanni sinerissami allatulli aamma taamatut pisoqalissaaq akilersortakkat eqqarsaatigalugit. Ilaatigut aamma Utoqqanerulaartunik oqaloqateqarnikkut paasivara maani aamma utoqqaliffissaqarsinnaanissaq takorloorneqarsinnaasooq. Tassa suliunnaarlutik, maannamut suliffeqarfissuugami. Suliunnaarlutik utoqqaliunik maani najugaqaannalersinnaanissaat aamma tamanna eqqarsaatigineqarnerluni siunissami. Suu tassa taanna aamma aasaq manna uagut aallartikkatta nunaqarfimmi aqutsisut juunip aallaqqaataani 2002-mut pilersaarusioratta aningaasatigut qanoq siunnersuutissatsinnik aamma taanna eqqaavarput kisiannili uunga una ukiumut angunngitsoorparput kisianni puiunngilarput, qanoq pingaarnerutissimavagut, immikkoortut soorlu 13 ilillugit kisianni taakkunannga anguavut oqaatigisinnaavara anguavut arfineq-pingasut isumaqarpunga annertoorujussuit aningaasat tungaatigut nalillit angusimallutigit kisianni taanna eqqaasaq utoqqarnut tunngassuteqartoq puiunngilarput aamma taanna qanoq ippassaq qulakkeerparput Sisimiut nammineerluni kommuniata politikkia pitsassuusoq utoqqarnut sullissilluarlutillu. Tassa imaappoq utoqqaat illoqalersinnaanissaq maani aamma takorloorneqartut ilagaat. Tassa eqqartornikuuarput immaqa imatut taannagu utoqqaat illuat kisianni utoqqaat pisinnaanerusut illugisinnaasaat taavalu aamma eqqartuinikuullutik soorlu sunarpiaq siunertaralutigu. Tassa Kangerlussuarmiut nunaqarfimmiuusinnaapput qaqugumorsuaq. Tassa nunaqarfik angisooq muteq aallartippoq, allanut sinerissami nunaqarfinnut immaqa sanilliutissagaanni assigiinngitsorpassuarnik maani peqareerpoq. Tassalu Kangerlussuaq pillugu taamatut takutippagut oqaloqatigineqartut Hermann Berthelsen, borgmesterput, kiisalu Kangerlussuarmi aqutsisuni ilaasortaq Dorthe Kruse Overgaard. Taannalu tassa januaarip qiteqqusimalaalernera qaangiutereersoq Sisimiut Kommuniata Kangerlussuaq pisortatigoortumik Kangerlussuarmi ingerlanneqartumik tigummagu immiunneqarsimavoq. Oqaatigeqqilaaginnassavara assitarineqartut ilai ukiuni siuliini assilineqartareersimammata. Aallakaatitassiaq Sivert Olsenimit suliarineqarpoq. Oqaatigereerikkattut aamma ullumikkut nalunaarutissaqanngilaq, silassarluunniit aamma tusarliuttussaanngilarput. Taamaammallu aallakaatitsinerput tamaani naasinnaanngorpoq, unalu aallakaatitat aqagu ullaakkut 10-nut qiteqquppat takuteqqissavarput. Aqagulu pingasunngornerup unnukkuani arfineq-marlunut tanneq qulingiluat aallakaatiteqqilerutta tamatumuunakkut pisarnitsitut oqalliffik aallakaatissavarput qulequtarissallutigu kulturisiortarneq illoqarfitsinni pisariaqartipparput. Aallakaatitsivimmi pulaartoqarluta tamanna isummersortissavarput, imaluunniit isummersorfigitissavarput. Unnuk manna qujalluta unnussiorluarniarisi, aqagulu arfineq-marlunut tanneq qulingiluat isiginnaaqqinniarisi.